Европе дӀабаханарш. Вай ицу хенахь, ситуаци йолчу хенахь, тӀом болчу хенахь, ша верриге а шен доьзал эцна, ведда кӀелхьарбаккха араваьлла дӀабаханарш бу. Цхьа цомгуш чохь дан хӀума доцуш, царна гӀо хир дац аьлла дӀабаханарш бу. Ткъа дӀабаханчул тӀаьхьа цигахь деша дӀа а тасабелла догӀун, деша а деш, шен бала меттигаш йолуш догӀун, достойно аэропорташкахь догӀун, балхаш беш охранехь верг нохчи вара догӀун, цхьана пачхьалкхехь, ле стюардесса цигахь нохчи яра, ле вукхахь бизнес-центр чохь догӀун нохчи вара, ле спортехь догӀун берш догӀун нохчи догӀун. Ас боху, 300 тысяч ву олуш ву-кх, дӀавахана бохуш верг догӀун, тӀекхетташ, дуьнен болуш. Царна юкъахь вай буьйцуш берш, те цӀераш ца яхарх догӀун, и 0,0001% хӀума ю, и массерий Европехь болчерий догӀун болх галбаккха гӀерташ, цӀахь болчерий болх галбаккха гӀерташ. И Европе дӀа а вахана, шен цигахь шен дахар дӀа а тарделла, шен машен цӀа вогӀура, кеман цӀа а веана, шен возможность хилча, шен дика вон догӀун, тезета вогӀура и догӀун, тойга вогӀура и догӀун, ле хьаж хӀотта вогӀура, ле каш тӀе хӀотта вогӀура. И таг цӀа вича, иза мотт ву шу, и преследовать дан деза бохуш верг ву бакъ догӀун. Уьш цӀа балийна, шен цӀа кхаьчча хенахь, 34 тысячи стагана догӀун, и карантинехь ши кӀира доккхучу хенахь, царна цхьа а ма ца оьшуьйтуш догӀун, царна массо а дан дерг дӀахьажийнарг ву догӀун. Царна агентство еш гӀо де аьлла кхин. Кхин агентство е догӀун, цигахь болчарна вай проблема изучать йийр ю вай, гӀо дийр ду вай бохуш, вай тӀехь шуна поручение елла догӀун, болх бан гӀерташ ду-кх вай, ца боху дела, Европе дӀабаханчара, Дала дукха бан а бойла уьш догӀун. Вай хьалха догӀун, истори Иордан дӀабахана, яхь йолу къонахий, Казахстане дӀабахана бу, Турцехь бу, ну, уггаре чӀогӀа догӀун, вай дозалла деш дерг догӀун, цара шайн мотт ларбар, шайн хи хелхар, шайн дахар лардар.